Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course mthita yakelela Xongi Rhangane. Na project ya yena of course ya 2024 ya Xivuya. Yeah, so ka of course at 6 September as you can see fikeni scroll ka account ya Xongi Rhangane. Loko fika scroll la mfoni kuma hoyo boom po fika tsala ku to be released Sunday night. Hi ri avuxeni. Sunday ta ku ri ti 8 so swo ku yi ta huma kwalaho the 8 or the 9 somewhere around that time, okay. Even then of course a fika vekela track list ya yena tanihileswi mi swi tivaka ta kha hi pfula hi vona ku swi famba swi ya kwini. Yes, loko hi pfula of course ka right ya hina na le ka left hi vheta hi swi vona ku fika ku tsariwa lani ku Xongi Xivuya season 6 as you can see na side rin'wana ku tsaliwe sweswo ma yi vona mhaka leyiwa. Yeah, so track number 1 of course i Xivuya. Xivuya already a hi lwa leswona and then na clip se banjheni se yi kona ta yi kha yi tla ka background so already a hi lwa leswo ku Xivuya i yini ni Xivuya ko vula loyi Xivuya. Xivuya of course munhu loyi a nga vuya hi le vukatini ma yi kona mhaka leyiwa. So ku va hi chelana inani i sauce nyana hi nga hlaya ti-post leti Xongi Rhangane a ti endleni throughout the year about mhaka leyi. So possibly swi nga tlhela swi va swi ri ku konta eka ngoma hi fike hi vona of course hi ti 22 ta April fika tsala ku u vitaniwa Xivuya hi n'wana wa Xivuya na vatukulu va Swivuya va hi vita Swivuya. As you can see kwalani then another poster hi fike hi vona fika tsala ku mi tele mi nga vukatini mi ri Swivuya hikuva van'wana a mi na ku vuyela kona ni ri na swivuya swa le ndzeni swi hi vula Swivuya. As you can see, okay. And then of course Hinza hi ka track number 2 very Chipinga. I was like what Chipinga swi ni tikerinyana because loko ni searcha Chipinga because Chipinga leyi ni yi kumaka mina it's basically a location loko se ni kha ni google lama na mhaka leyiwa so hi swi nga endla ku se swi ni tikisana nyana mara swi tikomba swi related maybe na Tshifinga ya Tshivenḓa ya Xivenda swi kombela ku nga ku ri yona leyi vulaka nkarhi so I don't know hi ta voni swona hi leswi ni hleketa swo maybe nga ku ri Tshifinga leyi vo yi changalize va ku Chipinga I don't know. And then hi endla of course ku track number 3 Somlomo. This track yeah. It's as if maybe we are born on a Gima Bedle. Hey, Mara. Okay, Mara eyes. I mean, go by Sungursa hands. Okay, track le khala irko. As you can see kwalano na hi 2022 a ku ri khale Xongi Rhangane a na yo track leyi as you can see track number 6 kwalano Afrika tsala ku Somlomo i khale a ri na yona this idea ma yona mhaka leyiwa mara swi kombela ku a yi nga se huma this track. Then as you can see na hi January a tsale hi swona ku Somlomo will be the greatest song ever mi ta tshika ku tawura timhaka ta vanhu ma swo kwalano a ku ri 2023 kwalano manjeni, okay. So explanation ku va ku ri yini Master T we also have an explanation because I fike hi vona Xongi Rhangane fika tsala dispose la nga fatsala ku va lo hwi sweswi va Somlomo ma yi vona va Somlomo swa ku maybe i vanhu lava rhandzaka timhaka ta vanhu hi ndlela yin'wana, okay. A ku ndlana onge swilo swa wena swi teka positive direction a va tleli they tried their best to tarnish your name mi rivala ku Xikwembu a hi sivara wa n'wina na 2023 i ya mina I decree and declare as you can see so swi loko message wu clear va Somlomo ku hi Xongi Rhangane i vanhu of course va lwisanaka na vutomi bya yena va lula ku swilo swo biha ehenhla ka vutomi bya yena ma yi vona mhaka leyiwa. January leyi a yi na timhaka ya 2023 because she also wrote this post la nga fatsala ku loko mali liya yo Bedmouth yi nghena mi ni hleketa a ku Somlomo mi nga dyi n'wexe mi tsona ximunhuhatankulu ku nga yena of course a wu nchumu handle ka vito ra mina yi twala njhani Somlomo. As you can hear kwalano so hi laha inani hungu ra kona ri fambisaka swona kwalano so it's basically hi nga vula ku it's a beef against vanhu lava vulavulaka ku hi yena ku biha ma yi kona mhaka leyiwa leswi ti kombisaka swo kwalano so somehow hi ku vuye ku va na nyimpi na Gima Bedle
leyi a yi sukele ka this post a na ha yi kumi leyi original mara Egimabedle a tsale swo yelana na leswi a fa tsala ku another man's ex is another man's treasure a vula mina as you can see kwalano a la ku tsakisa tiko a poste picture yin'wana I remember ku ri xo ngi rhanga na munhu wun'wana laha a faka a tsala sweswo kwalano Egimabedle even then ku vuya ku suka nyimpi yi kulukumba swinene so around that period hi fike hi vona xo ngi rhanga na tsala this post I got done composing the song titled Somlomo as you can see. So ya already nyimpi liya sa yi humelerini loko se hi 20 April kwalano so loko fika hi ka ti-comments hi fike hi vona Soli kwalano yi fike misa ku he bana so is aluta continue as you can see kwalano then xo ngi rhanga na fa tsala ku mi nga pfuketi nqambi so swi tikomba na ku somehow i-track yi nga hetela se yi cincinyana ku tlhela before na Egimabedle ka this track mara in overall you can hear ku xo ngi rhanga na of course i vulavula hi vanhu lava of course vulavula ku swilo swa negative against vutomi bya yena ma yi kuma na mhaka leyi and then of course se hindza hi ku track number 4 wedding day leyi track yi nga ku na timhaka leyi because ku na post yin'wana xo ngi rhanga na of course a nga hi tsala na yona this year laha fika tsala ku mi nga xaveli vavanuna ti-ring it's a waste of money gender liya yo acta na hi wedding day shame a ku ngoma leyi yi ta number wedding day so ku ya hi loko hi swi hlaya laha swi loko of course swi kombela ku vulavula hi vavasati loko ku ri himpela swilo leswi a swi le ka ngoma leya straight vavasati lava of course va xavela ku vavanuna va vona ti-ring in other words vavasati lava va humesaka timali muni va cata na vavanuna va vona leri ku hakela na ti-fees ma yi vona mhaka leyi so I can't like believe ku ri this track yi nga hetela yi ve beef against Severa Rangane na nsati wa yena lowuntshwa hi ku vona ka mina I think that's how I see it ma yi vona mhaka so a ri because yona ni yi vona ku so fa ku nga va track against Severa Rangane because yi fike yi beefiwa mani yi fike va yi tshwetiwile na yona la ka album then track number 5 a ku nyimpi ya vatswari swi tikomba ku ri track yo vava leyi based on post leyi of course xo ngi rhangana a yi tsarini ma yi vona mhaka leyi because the 28th of May a fika tsala this post laha nga fa tsala ku I'm busy composing the song titled nyimpi ya vatswari I'm getting emotional loko ni hleketa ku vo tala a mi fane mi ri kule na vutomi but mi rhukaniwini ma ha ri makhwirini ya vatswari va n'wina va tshwutela na mara va tlhe va pfungha va ku xi ta fa xi nga ri na nchumu ku ve i nyimpi ya vatswari a hi ya wena a wu na nchumu hi ku va funghini va tlhela va boha va tswinya as you can see kwalano so swi komba ku track loko ri track yo vava of course yo kombisa ku loko vanhu of course leswi va nga ri ku humeleleni swi va swi vangiwe of course hi nyimpi ya vatswari ku vatswari va na ti-battle to karhi even then ti-battle leti va tlhela va ti yisa na le ka vana leswi a swi nga ri necessary so swa twa loko track leyi ku ta ku ri track yo vava I basically like xo ngi rhangana how she does the things ma swo ha kota ku va hi refere hi ku i va tsaleteni khale already swo tala ma swo hi vona hi swona vu artist sweswo munhu fika va a ri creative then of course track number 6 a ku ni ta tenga matilweni leyi track ya ni lahla yo hi ta tenga matilweni ku ta kha ku ndleka hi ndle a hindi then track number 7 hi ya n'wetini ni ta ku kuiwa hi ya n'wetini guys leswi hi swin'wana swilo mi kuma ku ti va ti ri complicated track ta kona because hi nga hleketela swo tala ngopfu swo tala swinene maybe ku ya dyiwa joy or something we don't know ku ri ntiyiso then track number 8 ka Gaza already ku swo ku ya themendela Gaza or a vula swin'wana hi Gaza swi va kha swi tikomba ku swi ya kwini mara swo tika hi ku very very Master T a hisa nghoma nge or Profeta then track number 9 hi ri avuxeni swi ni tsundzuxa marito ya Benny Mayengani swi ku hi ri avuxeni kunjhani namuntlha bra ya mina hi ri avuxeni track number 10 hi ri avuxeni remix as you can see swa fambisana kwalano then track number 11 producers touch already ma swi tiva producers touch ku yini already Master T swi hlamuserini I think swi hlamuseka ti-video tinharhu I think so already ma vona mhaka leyi so of course the producer ta kha ti bali swi titwa swi ri swona track ya tona yi different this track from the others because I remix ku va ti-producers ti chaya track ya tona so unfortunately as always hava details to ku tlange va mani mara we can guarantee it ku mpanyasi i kona ka this project so far yena lowu a hi nga vona ku na xinepe of course loko kha ku produciwa yena munhu loyi a nga guarantee ku i koka project ma hi kona mhaka leyiwa so of course yini hi swi tiva ku ti-project leti a hi khe ti compare ya Shonge Rangane na Severa Rangane ya loko ri a mi nge za subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.
munhu u swi vona ku mamecha like i type ya wena nkarhi lowu ma dyondza swin'we xikolo a dzumba a ku hundza a famba ya langa va tikheve a ta ku vuyela after 15 years loko sa ku tikheve leti a ti langa a ti n'wi pfuni ku xava mugaya ti xavi roll on a ti pfuni nchumu ti yimele hi ku a humesa mali a sungula ku loko a hlangana a ku phuvela mina we kahlekahle a hi fake hi tekanini a tlha hetela a phuva ku kahlekahle a swi za ku va leti mina wo fanele hi tekani ya akisa muti mani loko a maka muti a xavi xitandi a thola buildara la ku phuteliwa me munhu se a tata ku hodlokini a tata ku phutela bo a hi ri type ya ku karhi la hi dyondza na n'wina hi vona hi twi nga ku hi le ka level yin'we sweswi mi nga hodloka mi nga botoka ne byaleni va xava ku kha va tumbeta hi mhaka n'wina bo